Halo guys, beberapa hari ini 3 bocahnya batuk. Jangan pura-pura batuk lah, memang batuk kalian kan. Jadi kontennya tak ada. Malam ini baru mulai dibuat konten tentang cakap-cakap 3 bocah malam ini. Ini Fabianus Bennett Pio Sihaan. Umurmu berapa? 7 tahun. Pas 7 tahun tak kurang? 7 tahun. Kurang 7 tahun. 7 tahun ya? Hampir mau kelas 2. Hampir mau kelas 2 guys. Ya, yang batuk beberapa hari ini guys ya. Bagaimana rasanya batuk? Tidak enak. Tidak enak. Kenapa Anda bisa batuk? Karena sering beli es krim. Beli es krim. Terus kurang minum air putih juga kan? Karena aku kan suka minum air putih. Jadi batuk itu karena sering makan es krim. Nah, Kalau batuk itu tidak enak, apakah Anda mau batuk-batuk lagi? tidak. Nah, jaga kesehatan ya guys supaya tidak batuk. Apakah Anda punya tips supaya tidak batuk? Tips supaya tidak batuk. 1. Jangan terlalu sering minum es krim. 2. Jangan terlalu sering makan gorengan. Sesekali bolehlah makan jajanan yang direbus. 3. Jangan menahan haus. Kalau rasanya sudah haus, segeralah minum air putih. 4. Jangan purak-purak batuk, takutnya batuknya jadi benaran. Semuanya tidak ada.